kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadagog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Marhay na medyo nagtataga-uran-uran, buda malipot-lipot na pagkahapon sa Indogabos. Miyerkules, aldaw ngunyan ni Mama Mary Tabin. Our Mother of Perpetual Help, day makalingaw, magpasalamat kita sa mahal na inang Santa Maria, sin padagos na makimaherak. Na ipagpangadyi kita ng malampasan ta ining kadipisilan, asin ang mga nagkaka-COVID, magkaburulong na, padagos kitang manarig sa mahal na Diyos. Naprotehiran man kitang pinagbibiyaan ng karahayan ng salud, na day kita maulakitan, na sin magamit tayo ni susunod kayang kamautan. Kami po minarespetar na naman sa lambang miyembro kan pamilya, kasabay ang paglaom na yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon. Merienda time! Igwa tabi dyan sa kuyang kapartner. Aba meron! Talaga naman. Day ko pa na-discover so mahiwagang lugar sa Daraga. Maray na hapon Legazpi, Albay District sagkod sa Daraga, and syempre sa gabos na lugares na digdi sa probinsya nin Albay, mga taga
Siyudad nin Tabaco asin Siyudad nin Ligao. Marhay na hapon man tabi sa Indo. Pati na po sa pagtaraning niya tong probinsya sa digdi sa Bicol. Sagkod supig abot kan sa tuyang fuerza kan radyo sa AM band sa luwas kan Rehiyon 5. Siyempre, worldwide! Nadadangog kita buda nahihiling sa Facebook. Kasamuyang official Facebook page ang DZGB News Online. Kaya diretso na po kita online, on air. Laban po ang DCGB. Talpa ka na. May nahili ako digding di puti. Ano dari sulboy niya? O highlight ba yan? O baka suiyo na ni numero kan mga uminag sa buhay ko. No, yun. Ay, tabi ano lamang ang masiramon ganyan man ni. So, sampurado bagang maliputukunon. Adi, manatukunon buda natawan tsokolate pagkatapos partneran mo ning so. May kiskis bagang tuyo mani na piniritos. Sampurado. Igo apa kaan mo niyan, tabi? Nagsasampurado. Mga, aber daw, kung igo apa, sige, paramdam daw ka mo, tabi. Ansa ko yung numero, 0961-759-0888. 0961-759-0888 sa Smart. Sa Globe, 0926-0156-020. Bicol Target, sundo kita 5 p.m. katuwang ang tropa. Kumparing Jim, Pading Al, kumpadring Jomar, si Renz, si Ans Buda, si Luwens, sa Manibela sa Mobile, si Henry Boy Mata. Technical Control, sa kuya kong kapartner, ang inspirasyon ko sa kaugmahan, ang lalaking may, ang dugo niya, halo-halo na, talagang kabus na yaon yan ng mga primera klaseng lahi. May tumatawag sa akin, loko-loko. Baka talaga, kahampang ko, karoon ako sa cellphone. Ano pwede? May naghalat na sa ko duman. Lumi and Batsoy. Maparam na ko. Salamat kasi ng pagkantabay. Mahal na Diyos at magbantay. Ada. Aram mo si Manny, iyo ini an conglomeration. Aram nindo an conglomeration. Iyo ini an resulta kan paghalo-halo kan mga de primera klaseng rasa na kinaban. Conglomeration of the basic sabi na nga ni affluent na mga lahi, rasa. Yaon so dugong Polish, Italiano, yan, Kastila, Filipino, Manuel Trillanes Tutanez in the house. Pero ang dugong na nanalaitay sa iya is 95% isopropyl alcohol. Alcohol pala na nanalaitay sa imo man. Ano ito? Danger na. Danger na. Retireable. Loko-loko ka. Igway ni kung igwa kang date na lahing Afghanistan eh. Adi, yan. Igwa siya hindi. Gari 10% Afghanistan, 12% North Korean. Kun ma. Yaw na sa imo gabos. News Director Edwin sa newsroom. Siyempre nakamonitor man si News Manager Mardela. Tandem mo niyan, Arven and Richard. Siyempre ang samuya pong Anghel sa AM Band, ang AM kan DZGB. Angel M. Mustaza. Ako po si Pio Fernandez. Sige, diretso na muna kita kan mga istorya sa satuyang palibot. Aramon ta daw ang bungkaras kan informasyon. Darayan ni
Luwens na Barcena. Luwens, marhay na hapon, go ahead na. Salamat tabi Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta na titino na kan Department of Health o DOH CHD Bicol ang nagpaparadugang managibog-gibog ang kadaklan sa daitamang pagsulot nin face mask. Ini ani pinagunambitan sa DCGB News DOH Region 5 Regional Epidemiologist and Surveillance Unit o RESU Nurse 5 Kenuida na sinda nangangapudan na magsunod din marhay taan bako tamang pagsulot nin face mask delinkwente ng giraray sa salud din tawo. Nati nunuida na ang iba masulot nin face mask sa luwas imbis na dungo asin ngimot ang tigtatakluban so ibaba kan pandok nagsusuro ulot sa luwas na kunsain nakukontaminar ang face mask asin dai naman inininserbi ang saro pa kapag may mga nagahatsing o minasinganing sipon, tiga-ali ang face mask na kung sain mas nagiging delikado lugod ang sitwasyon. Manunotaran na maski sain maghiling digdi sa Ligaspi, iyo ang gibo-gibo kan iba lalo na sa mga nagralakaw-lakaw sa luwas, kung kaya maski daw pudpud na ang dila kan Department of Health, puro otro kipakihuron karanoida sa publiko, na dai pagiribuon ng mga siring na bagay asin sumunod ng gadning tamang pagsulot ng face mask, sa dai nga tangani na dai magparadugang ang kaso nin orolakitan kan COVID-19 sa susog sa indang pag-aadal ang pagparadakol man sa naning kaso iyo ang dahil sa minsan kadunungan man sa nin tawo. Mga dagdag na bareta tabi Sir Pio halidigdi sa luwas. Ako po si Luwens Burse Barcena. Salamat Luwens sa dagdag na istorya hali dyan sa palibot sa paagi po kan DOH o tamang paggamit po kan face mask ang tabi. Ini po pray hard na Delta variant mani dai lumakop sa Pilipinas. It should brace enough with prayers and supagsunod sa pigpapautuban kan otoridad. Sabi baga kan Diyos man nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Delta variant, taro papasakit todo na sa nasyon kang Indonesia. Ang kalaban na daita nahihili, mas makaskas na maghiro kaysa sa porsyentahe kan pag langkaw man kang numero kan mga persona na bakunahan na. Kaya kaipuhanan ang tabang niya to. Kaipuhanan ang tabang niya to. Kada saro igwaning papel. Kung bumutas ang saro, maging pilosopo, gabos apektado. Kung bumutas ang saro, ay magpabakuna, gabos apektado. Kabagang kasabihan, I am vaccinated, we are protected. Sabihon, ang pagbabakuna ning saro matters most sa komunidad. Igwaning efekto po sa komunidad. Baku iyan na pareho sa nakan kung anong gusto kabado. Tayong kurso na damong yan aldaw, kaning problema. Dahil maapektaran ang kataning mo, dahil maapektaran ang barangay mo, dahil maapektaran ang komunidad. Dahil problema. Pero ini iba. Once na dahil ka po ng bakuna, iba po ng efekto yan individualmente sa imo. Dahil ka magpabakuna, tapos dahil pwedeng magulpi ka kung tamaan ng COVID, asin igwa ng epekto yan sa pagtaraning mo na makakaulakit ka duman sa kataning mo, tabi. Now, with this uprise kang Delta variant na nakalaog na sa Pilipinas, kaipuhanan ta po sumunod sa protocol medical. Ano tabi? Yan, pagtamang paggamit ng mask, ang pagpaparalikay sa pagpara urumul-umol, udakon pagkaparaluwas kung makumansa ng kaipuhanan tabi. Ano? Yan po. Dipisil kung makaarog kita sa ibang nasyon. Sana po ining Delta variant kan COVID-19 sumagkod sa naduman sa na-trace na po kan DOH na mga naging close contacts kaso mga initial na nagka-Delta variant kan COVID-19 sa Pilipinas.
Aramon tadaw sa tercer distrito ang mga istorya. Kumpareng Jim, anong sitwasyon? Go ahead Yes, na. salamat tabi pa medyo maghapon sigan padurudang kurus kan na uran dista sa kuyang area of responsibility Oho. sa mga follow up niya to tabi pa bigla lao man na mag-abot mo niya na banggi kan mga members kan was PNP ang mga kafamilyas kan tulo na mga drug personalities Mhm. daanas nagadan kaswapon sa barangay Busak was matapos na isa irarom ini sa Baybas alagad aligado nan laban nagresulta para sa pagkagadan kan mga ini. Sa ngunyan gabos ini na sa sarong punerarya digdi sa uwas mantang sa pagi ni na mga cellphone kan mga suspect na nagbaluan mga investigador kan was PNP na makontak na mga agom kapamilya Oho. mga taga kapwa, mga taga Valenzuela, Manila, ang mga initabi pa rin. Sa madaling sabi, nagkakurontak, and piglalauman, base sa Auroron, gari magkamitit bidman sa nene, maarabot ang mga ine, at yan ang pagkabagi, higdi sa Banuan Kanawas, ang toyo, kuanon sa mga bangkay kanasabing mga persona. Bako basta-basta ang transaksyon, milyones ang kantidad over. Oho. Ang mga Dakulaon. pangaran kay ni, Ramon alias Motok, Ramon Motok alias Omar, Omar. 44, Jables, ini so pinaka-main subject tabi Mhm. na bago pa sa nadaining luwas, preso, bilibid. Ali pa sana sa Oblo. Ibid. Oo. Mhm. So driver, Jose Maria Samson Bautista, Yo. Gregorio Manibo Garcia Jr. Oho. Tapos yan mga taga Valenzuela. Roger to that. Nako talagang kon eh. Aram mo kumpareng Jim, bako yan na basta-bastang operasyon. Involved sa lot of money. And diyan kita makukumbinsir na hararom talaga ang dalagan kan illegal na droga. Siyempre, sigurado, yung mga kasugpo na mga follow-up, Igwa. investigation ng mga polis, Roger. inulit natural sa mga cellphone kay ni, Mhm. may mga contact ini duman. Mati-trace. Inda ko ni uli pa ini sa mga agom. Pero pagiling ko dahil nagayaw. Kasi Iyo. palibar pati kan ebidensya. Eh, ang problema, tama laylo naman muna yan so mga yaon dyan. Sigurado yan. Okay, sige. Ay, may naroon mong kuwan pala nito. Nagbo-booking na duman. Tapos pag okay na, deliver na lang digdi. Grabe, Kasi no? digdi sa tuya. You can May just schedule imagine. na kung saan dadalahon. Oho, Ligaspi, Tabaco, and Katanduanes. May naroon mo. Kung dahil ito nag-prosperar sa drug bypass operation, posibleng niyaw sa probinsya mo, Iyo nga ni, oh. ganyan. Pira na naman ang mayup-yup kaan kan Shabu. Pira madidiskwento naman ka itong magkakatiripan. Pira na naman ang madidiskwento na matripan. Tama ka niyang kumpadre Jim. As may compared naroon yan ito. sa, kung halimbawa may magreklamo naman na, yan nga yan, nanlaban, human rights, di ba, pading Jim? Yan ang kan istorya, di ba? Yo. Okay. Iyan tabi pa haros kompleto na. Haros sumada na talaga-gabos. Yun na yan, may mga pangaran na. And makakukuha na ni mga pamilya. Maabot na mo niya na pagkabanggi. Roger. to Jimmy that. Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpareng Jim. Padagos na pagtugaygay ka itong buy bust operation na nagresulta sa pagkakagadan kan mga suspects na nagdadarakan illegal na droga, millions ang kantidad. Isihon ta daw ang mga dagdag na istorya. Hali man yan sa luwas pa si Ands. Marahay na hapon, please go ahead na Ands. Marina hapon, Sir Pio. Marina hapon sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niyatong bareta, padagos mo niyan ang dispersos na pinagigibo kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol para makatabang sa empleyo kan mga Bicolano sa pagikan man lain na lokal na gobyerno sa rehiyon. Sigun kay DOLE Bicol Regional Director Maria Zenaida Angara Capita, apera sa programang tupad na nagpapadagos ko niyan sa kada LGU sa panahon kan pandemya, ipigkakondisir man daw nindaan na sa indang Integrated Livelihood Program o ILP.
Parte kan programang ini ang pagtaunin mga motorbangka sa mga nangangaipong fisher folks digdi sa tuyang kapalibutan. Ehemplo digdi sigon kay Kampita na itaunin dang 30 na motorbangka sa Tabaco City kana mga nakalihis na aldaw kung sa sigon kay Kampita nagabot sa 900,000 pesos ang ipinag-alokan nindang kantidad na fondo para sa nasambitan ng programa. Sa ngunyan, ang asigurasyon ni Kampita sa gabos ng mga LGU na padagos sindang makondusir ni na siring na programa o kaya kabuhayan program para makataonin asistensya sa manlain-lain ng mga LGU lalo na ini mga nagtitios man ng mga Bicolano darakan na pandemyang COVID-19 asin an padagos na krisis na pinaghampang niya sa panahon ngunyan. Sa ngunyan, sigon kay Kampita man, padagos sindang nakikipag-coordinate sa mga LGU asin iba pang mga ahensyas de gobyerno na na padagos man na matabangan ang mga Albeano, ang mga Bicolano nangangaipos sagkod sa mga oras na ini. Ang tabi sa PIO ang mga impormasyon hali sa Dole Bicol, Ans Galero, DCGB. Salo. Yes po, Sir Pio. Mga mga motorized bangka yan uso kasabay na so makina over. Kasabay na, Sir Pio, so makinatabi. Okay, ang mga wooden hull iyan o fiberglass? Fiberglass na sa Sir Pio. Aba, fiberglass. So magamit na sana talaga so mga parasira na recipientes. Yes, sinda naman ang matungon ng case versus kung paano ito mapakinabangan. Yan. Natatadaing mga katig ining nasa retrato. Ay, aputon ko naman. Hindi man pwedeng katigan ita. Haralakwat ang distansya ka. Iyo baga. Di ka sabay na palang sumaki na ade. Yes, kay iba na, Sir Pio. Buda, ano pang igwang kasarabay pa na fishing paraphernalias over? As of now, Sir Pio, ang pigtao pa sa Nakandole Bicol, susug kay RD Campita, iyo pa sa ni mismong bangka, and to follow na lang kung igwa pang mga fishing paraphernalia sa mga maabot na aldaw. Oho. Mga taga sa nga ni iso initial na beneficiaryos over? So initial na mga beneficiary kay ni Sir Pio, gikan sa Fatima kan Tabaco, and iba pang mga barangay na kumbaga yaon dyan sa coastal areas kan syudad. Ano ang obligasyon kan beneficiaryo? Magtagadara sa doli ning tangigi, balangawon or what? Wala man araw kan Sir Pio niya na agreement. They counterpart so beneficiary, they counterpart niya. Dai man tagaro ini man supig assess kan LGU Tabaco and sa mga masunod pa mga LGU, sa mga pig-assess kan LGU nakikuha ng ganti livelihood. Yan. So they sindaning obligasyon ano? Yes. Okay, magayon nun. Sige. Kaya tabi Sir Pio Graray, Ans Galero, DCGP. Salamat tabian sa istorya. Ali dyan sa luwas. Ingatan yan asin pagyamanin patalubuon gamiton nintama narumduman ko kay tumani kang panahon baga ni Marcos si Imelda Marcos. So KKK aro kan su ideya kundi si iba man inararuga man ay nako ade so sa KKK baga kay ito magayon ito so sa human settlements ilusang kabuhayan at kaunlaran. Arog man kaan ng mga fishing vessels, kompleto, pati fishing paraphernalias. May auto pa kayo? Igwa pa. Ay, talaga naman sa gobyerno. Kung tutuuson kadakol. Pero igwa man kayo ning napakaray. Igwa ning napakaraot, igwa napakaray. Si kumpadreng Jomar man nasa linya. Padeng Jomar, marhain hapon, go ahead. Salamat pa rin Pio, marinapon sa mga parantabay. Nagbibilog ng bagong pasistema ang mga autoridad sa COVID di sa syudad kan Tabaco. May koneksyon sa reporting kan mga kaso kan COVID. Ini tangani na mas maayos ang dalagan kan reporting asing coordinated gabos ang mga ahensya asin ang mga team na nabibilog o binilog para maghampang sa arog kaning problema. Sa ginibong pagtiripon kan Local Health Board asin kan Task Force COVID-19 kan syudad kan Tabaco, ipigsuisyon kan Task Force na dapat na pag-abot sa reporting iyuan nakakaisi ang gabos sa may mga pagkakataon na may mga na-detect na COVID positive sa antigen, dahil nakakaisi sa Task Force COVID kan Tabaco, kundi ito CHU na nakakaisi.
sinabi ni Mr. Gil Mulato, tagapagtaram kan Task Force COVID-19 kan tabako, na bukas nindaan na isyong ini. Dahil ang tadakol sindang na monitor na mga kaso na positive sa COVID-19, positive sa antigen sa mga hospital asin mga barangay. Pero nakaisisa na, so City Health Unit, so mga contact tracers, kaito, pero ang task force dahil, kung kaya nga masinda, pagkabot kang oras na minapositibo na talaga ito sa RT-PCR, Yan. nahudyan na sinda kan aksyon, dahil ang tahudyan manakanto sa sinda ang informasyon. Iyo. Susok kay Bulato, mas maray na pag may na-detect pa sana sa antigen, reported na tulo sa Task Force COVID para makapreparar na sinda kung sakali magpositibo ang mga ito sa RT-PCR. Ang mga bibilugo na babago na patakaran, susog kay Mulato, iwan magkakanigo dahil ang although iguanang patakaran na pinagpapautob ang gobyerno nasyonal, alagad iba so nasa ground zero na pinagsasabi, iba ang sitwasyon pagyaong ka na dyan mismo sa pinangyayarihan kan mga kaso kaysa itong yaong ka sa itaas na sigisan ang pralano. Yan. Mas marayda na magkaigwanin sa diri na naaayon man sa nasyonal, magkaigwanin sa diring patakaran ang syudad kan tabako ka ini ang nahampang mismo dyan sa mga may kaso. Kaya iba sa paplansahon ng mga patakaran, iyo ang reporting at mga dapat nagibuhon sa mga nagko-positive sa antigen sa mga ospital. Okay. Mga nagko-confine sa mga pribadong ospital, ano ang reporting ka na anong dapat nagibuhon. So mga nagkakagaradan na mga COVID positive, kung paano ang talagang pasistema, pati naman so nagkakagaradan na suspect pa sana sa COVID-19 gusto sabihin dahil pa man na RT-PCR. Iyan ang nagkapira susok kay nila mula to na dapat na maplansanin maray para mas maging areglado ang sistema kan pag-responde kan syudad kan tabako sa mga kaso kan COVID sa naunang bita na syudad. Roger! Yan ang report. Jomar Bian, DCGV. Salamat kumparing Jomar sa mga dagdag na istorya. Babalitadahan tayo ang taon-taon. Yan, dahil po maghali ha, medyo horalawig ang parada. Oras Pilipinas, it's 4:34. An oras hatod sa Indokang. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ginebra San Miguel. Kasama mo ang Ginebra San Miguel na bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya.
Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Lonely, napaka-lonely.
akong kasama para kumain. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ginebra ako, Ginebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Ginebra ako, Ginebra tayo, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel na bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Thank you so much, Manny. Duro-diretso kita kan mga istorya dyan sa luwa. This time, si Renz Luna nasa linya. Renz, marahin hapon. Go ahead na. Yes, maray na hapon tabi, Sir Pio. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga duganyatong mga bareta. Sa wakas, dinarakop na na Municipal Agriculture's Office na Bragalbay, na mga balagaw-bagaw na ayam na pinagreklamo. Igdi sa Doña Maria Subdivision, taga sa Bragalbay. Namundaga na! Roger, inian na nakumpirmar kan DCG Benyos na kung sain, kaso bago nga ni, nagkaiguaning lakdang ang Bantay Animal Welfare Albay, sarong NGO organization, na kung sain iyo ang nag-adaptar ng mga stray dogs na nagkakadarakop, kan manlain-lain ng mga veterinary officers, kan manlain-lain ng mga lokal na gobyerno sa tatuyang probinsya. Kaso bago, nag-adaptar ni na sopras sa 5 ayam, ang Bantay Animal Welfare Albay, na kung saan ining mga ayam na ini mga pinagtatarangan ni na Kapitan Bahilyo, ang barangay tagas ng mga self-sustaining dogs, igdi sa Doña Maria Subdivision tagas sa Albay. Kasangunyan, dakula man ang pasasalamat kan mga residentes igdi sa Doña Maria, na maski porpa noon na bawasan na, ang bilang ni na mga ayam na nagabalagaw-bagaw, lalo-lalo naman pagdelikado pagkabanggi. Kailan ta basta sa namin nagburukod, di na mga tao nag-aaragi, magin man yan isub, simpleng nagdadaraging sana dyan sa nambitan ng barangay sa lugar, di nagbuburukod kan mga ayam na ini. Kaya nagalaoman na kasapay nga ni kan mas pinahilwas na pagdakop ng mga balagaw-bagaw na ayam sa taraga, ayaw man ang pagsabay, kan mass vaccination man para sa mga ayam, iba pang mga barangay kontra sa rabies. As ini pinagpapadagos kan Municipal Agriculture's Office na kung sa indigdingan ni Sentro Candaraga ang target na maubos na mabakunahan gabos na mga ayam digdi sa Sentro Candaraga. Piraman daw so na kung ano, piraman daw so na daling kuwan ayam na ano nila na dakop ano subalaw-bagaw. Roger, sa kada barangay Sir Pio, pinagbibilang nga ni ang mga ayam, mga maabot sa 15 kada barangay ang tendang nadadakop. Pero sa kaso madigdi sa Doña Maria, halos inubos na. So yun nga ng lampas sa 10 mga ayam na nagbabalagaw-bagaw. Nawa talagang owner, yung inubos. Pero digdi man sa ibang mga barangay sa sentro, talagang lampas 15 hanggang 10 hanggang 15 ang nadadakop tinda. Pag nagkakigusindan ng operasyon, ay yung ang pagdakop ng mga balagaw-bagaw na ayam, Sir Pio. Yan, okay. Opo. Sir Pio, ang mga dagdag na impormasyon dito sa luwas. Renz Luna, DCG Benyos. Salamat, Renz, sa mga dagdag na istorya. At least, napo na dyan.
So, pag implementar man agad na puron-puno na ayan, nakaayaman. So, aram mo mani, simpleng problema yan sa komunidad. Dahil na dapat nga ni ang pigaw para disturbo pa ang gobyerno kan mga bagay na yan. Ay na dapat yan nag-disturbo pa sa gobyerno. Tatawo na yan. So, nag-ataman kan ayam na tawo, dahil ni bakong responsable. Paminsan, daog pa kan ayam. Ano man Ili nga, ang mga ayam na yan, pag nakakagat mani, daining minaluwas na kapartidaryos na maako kan responsibilidad, kan pagpainiksyon, eko iparayo kimala Diyos nagadan so kinagat, mapalubong gabos, daining nagluluwas na kapartidaryos na maako kaiyan, hahanapon pa kan gobyerno, kay puhan mo pang magpatabang sa kapitan, sa pulis, sa NBI, sa CIA, sa FBI, sa Mossad. Nganing mako amo sumay sa diri kan ayam na nakakagat. So ayam na may rabies. Pero kung ang nadiskwento man balaw-bagaw na ayam, naligis mo, ang bilog na Puwersas Armadas kang angkan kan may sa diri kan ayam naan, maluwas. Daraan sa indang mga armamentos, may lawi-lawi, may pana, may kanyon, may sumpak, may buki de gira, may missile, may rocket. Kabos na Puwersas Armadas ninda daradara yan. Kakalabanon ka, linigis mo sa ayam ko. Ako mani, iyo yan. So, paano pa nga yaso pagpulutan ka? Magadi, arukan iyan ang mentalidad tang mga Pinoy para de los Obos. Yan sa Doña Maria, gulpi nang napapastidyo na nag-aaragi dyan mga residentes, iba pa. Mga nagmumotor, nagbibisikleta, nagja-jogging. Paminsan nga may nahiling akong post si Engineer Dante Baclao, so Provincial Engineer Tabaga, so amigo tamani, si Engineer Dante. Nagpost yan, nagja-jogging, may darang alabao na pambadol. Ata niya ko, taigo akang darang pambadol. Golping ngayang gamadya digde. Nagja-jogging siya pag-aga. Engineer Baclao na anda, kaito nakalis na mga taon, gayod, kan last year, gayod ito, tatyan sila nag-walking, nagja-jogging buda ni Miss Madam. Gulpi talaga na ayam jamani, nambubukod pa. Ba't ano madong ayam, pag bibukod ka, o pag nagbibukod ka, nagpakaskas ka lalo, nagdalagang ka lalo, nagpakaskas ka bisikleta o motor, lalo kang bubuko doon. Pero kung pumundo ka, pinapundo man. Pera ka raw, iyan na iyan ang ayam. Maray nga nita, pati baga si Kapitan ka napapastidyo na. Tama na mapastidyo si Kapitan, tabako naman ang nga dapat responsibilidad kan mga nasa gobyerno. Katao yan. So nag-ataman kan ba ayam, dapat maging responsableng para atamanin ayam. Dahil nga naan, kung nakakapirwisyo na nagiginayan na peligro sa mga yaon dyan na nag-aaragi sa Doña Maria. Kaya maray iyan na rinikopo na kan mga nasa ayon sa di gobyerno yan sa daraga. Isipyo kan daraga sa barangay o isa na po mabawasan o kaya mawara na iyan na problemang andyan talaga naman. Bataan pagpabakuna bagang kunyan mani sa nakagat ki ayam mahalon. Dahil nangani baga? O, dahil nang pundo ang gobyerno kaya. Saka, paano na? Sabi, kay tumani kan makaupausoan rabis, nakapulutan mo na. Tira mo? Sa gin. Mainit sa lawas. Tira mo naman. Kaya ito, pampatindog. Aba. Ayaw ka ito. Tira mo naman. Dahil na,
kan sunaw so rabis, aday na niya ako, aday na pwede. So, aw na pigapon. Aw ngayon pulutan ta, papapi. Taban niya ako. Perte yun. Aw rabis, never. Dipisil na naman. Nagotabi. Tahong, loko-loko ka. May red tide. Kantig iniksunan ako kan sa inubak, so panduana. Tahong ang piga para hanap ko. Magiging tahong ZPO, may red tide. Ano daw ini. Tararado, loko-loko ka, may red tide gani. Manuel din eh. Hindi mapaaram na ko, taday na naman yung kamugtakan ng hururong tango niya na pagkahapon. Ano. Sa pangarang kabilog na fuwersa, salamat po kan sa ido pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay masunod tulos day paglingawan News Director Edwin Peralta asin si Francia May Boras. Ako man po si Pio Fernandez. Good afternoon. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years